Kéngkén? Dong I Déwa madakang kemu ka peken jauhné. Saha ja dagangan I Déwané suba jin bapa pangéngkén, dong kéngkén sakit ati. Kéngkén lani wijaru nuké kemak-makan bapa nyiné. Hanya titiang nunas majeng ring penonton sané malinggih ring belakang utawi depan tiga, titiang nunas mangda malinggih. Iya. Inggih. Bapa Rangga Déwa ngaénang lawar jelema kéto. Inggih, Guru. Titiang nunas mangda niki mangda malinggih ring belakang tiga. Selang margi akidik énten. Olih Ida Prabu mengui Guru ring Pasar Cau. Olih sama kata karun. Nggih. Prabu, Ratu niki mengui orang kéto. Inggih, Guru. Iya. Sing pegat-pegat. Sing pegat-pegat. Pisunané nutup di balian batu. Ada né dini di Glendung iya. Sangkaning kesah uli di jagat mengui. Dong kadén sing kal nutup pisuna. Uli cenik I Déwa tutup pisuna. Nah, mirib ya tot. Tot. Prabu mengui nemu nyambungan kawisésan. Tuah kal méntonin bapa. Majalan I Déwa ka keramat sakit kumbani Déwané. Bapa ajak iring iruh lakar ngantak sakanané. Sisian-sisian di balian batu Ratu dini di Glendung iya. Nak mau liru ya majalan. Mirib dini pican Ida Hyang Betari ané lakar ciknang bapa. Yéh! Prabu mengui Cokorda Blambangan né nak ibu kecil. Duh, niniting takah dah. Mirib nyén kakadén ibu niki balian batur. Wis umum dini di jagat Glendung iya. Ratu ning Desti, Ratu ning Liak. Dong I Déwa dadi raja mara ikilun. Bani nutup nantang sira ki balian batur. Lautan. Antak sakanan sisia-sisia né makejang. Inggih, Guru. Ko, ko, ko. Cang lu, ko. Cang lu, ko. Cang, cang, cang. Merinding! Merinding! Inggih, titiang Guru. Orin sesisia sing dadi kajangan yén kelodot, guys. Ya, apa ini? Modélan jadi lihat gitu. Ada mebok bawak. Ada yang bok mencacing cermi. Niat motor, bro. Sisian di balian batur. Nah, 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 matur déh, matur déh, matur déh, hidup matur. Nah, nah, ané jani matur ring dané guru. Apang kéto suba, pang sing pocol Nyai mlajang liang. Bedingak Nyai gitu. Méh uling bulan pitung dina ngapalan munyiné to. Nah, insing mula sisian sayang nyidi glendung nyah, buka pes-pes nyai ajak makejang. Di déwa sisian sira ki balian batur. Yegya kekledung inyak sangkané pisuna. Iluk wali, iluk kero, i keber, i kasung, i semprong, kateking i baling sengkok i déwa. Ngidang i déwa sing ngidang. Nulungin jeg-jeg kledung inyaké. Inggih. Ngidang ngwalas sakit kedukitan guruné. Matur dadi déwa, nggih. Nah, matur dah jani lo, ngidang nyai apa tusing? Apa kéto suba lo? Uri sawa mana kadengel ini. Selembang layang nyainé gampang. Asik, nyai bajang lian. Pada tunggal akan jati kunang kanan. Ikané Kadong Swéda. Ngawég ikané Waruna Nugraha. Ngaran Bintang Danu Natanan Wané. Ira. Inggih, titiang Guru. Ngomong kén kebisan nyai né suba. Ané bang Guru. Jani édéngan 13. Oh, fungsi jagat.